Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Si Cristo sa radyo, para sa mundo. Itiag na mga oras tayo kakabsat, alas 5:53, itiag sapa. May sama na nga nagasat na parabor kinayong bangag sapa kakabsat, aldaw ita, iti Miyerkules may kadua, iti mabilang iti bulan, iti Disyembre may katlong aldaw, iti dayto nga lawas kakabsat, nga agkakadua tayo manan, iti tangatang madaydayaw iti apo, addaan tayo manan, iti rag-o, ragsak nga nakareing, kat kapintasan launay kakabsat, nga aramidin tayo, isa dayta panang birok tayo, iti rupa, iti apo, tapno ti kasta, iti buong aldaw tayo, adda iti panagbalay, tayo kakabsat, kat iti man binigat nga programa tayo nga makipagpaset iti panagadal iti sasao iti apo kas namo iti panagbibinabilig tayo iti agsapanap noon tinamnama manipud Lunes saging gana iti Biyernes iti dayto yung istasyon 1143 DZMR Santiago City tinarag sa kamangkap kablao kada kayo iti aldaw iti Miyerkules Lawrence Salazar. Ang Pasko ay kapanganakan lahat ay masaya pagdating ng araw na ito. Pagbibigay regalo, maging pamilya ay salo-salo. Yan ang karaniwang ginagawa sa pit ng Pasko. Alam nyo ba may higit pang kahulugan ng Pasko? Ang pagbibigay ng buhay ni Jesucristo sa buhay mo. At ito ang kauna-unahang pagdating niya sa mundo upang hanguin mula sa kasalanan ng tao. Kaya dapat magalak tayo sa araw ng Pasko, ating ipagdiwang kapayapang bigay ni Kristo. Bata't matanda, magkaisa sa pagsalubong nito, dahil pagmamahalan ng bawat isa ang dulot ng Pasko. Alam nyo ba may higit pang kahulugan ng Pasko? Ang pagbibigay ng buhay ni Jesucristo sa buhay mo. At ito ang kauna-unahang pagdating niya sa mundo upang hanguin mula sa kasalanan ng tao. Madaydayaw iti apo, may sakadagay kanta tayo, di album tayo nga regalo para sa'yo. Ang Pasko, iti titulo na dahil kakabsat. No, dati Bibliayo, kahit kuman nga makipaglukat kayo, iti libro, iti Pilipos, Kapitulo 1, 19, aging gana iti 26 kakabsat. Katsakbay nga basahin tayo, into no madandama, into no kararag tayo, at dadagay guest tayo. Ay ang estudyante tayo, nga mangibabaet iti kararag ka na tayo. Ulitin kakabsat, Pilipos chapter 1, verse 19 to 26, kasi iti saritain na, Tamok ang mawaya-waya anak to, babaon ka iti kararagyo, ken iti tulong iti Espiritu ni Jesucristo. Nasged iti tarigagay, ken namnamak ajak kumaagliway, iti pagrebengak uray katnuman, no dikit di kankanayon kuma, nang runa ita, amapnuak iti turad, tapno babaon iti bagik, maidaydayaw ni Kristo. Agbiagak man, wenno matayak, tanya ngamin iti biag, kanyak laeng iti biag, tibiyang iti biag, iso iti panagserbikin ni Kristo ket iti papatay. Ibilang ko agunguna saan panaka pukaw. Yung verse 22, ngano babaen iti panagbiag ko at adaw ti maaramid ko anapateg. Diak maibaga no anya iti pilyeg. Agiinnagaw wenno aginnagaw kanyak dagitoy adua. Tarigagayak una iti sumina iti daytoy nga biag ket tumipunak ken ni Kristo. Nasaysayat daytoy para kanyak. Ngimnas ken unay nga agbiagak
agbiagak pay gapo kada kayo. Awan duwa-duwak iti daytoy isut gapo na nga amok nga agbiagak pay makipagbiagak wenno makipagbiagak pay kada kayo amin tapno nayunak iti panagrang-ay ken panagrag-uyo iti pamati. Isut gapo na nga inton adda akmanan iti denayo ad-addan tupay iti paggapuanyo ang panakkel kanyak iti panagbiagyo ken ni Kristo Jesus. Madaydayaw iti Apo kadagiti sao nang intay binasa manen iti daytoy nga aldaw. Ket amoy kapsat aming nga tattao nga nagbalay amuda no inya iti purpose da amuda iti panggap da iti panagbiag da adaan da iti tarigagay nga bumangon iti inaldaw ket dayta nga panggap da iti mangidurduron kadakwada tapno aramiden da iti masapol nga aramiden da iti daytoy nga aldaw aging gana nga awan iti nalawag nga panggap tayo iti panagbiag saan tayo nga makuna nga nabalay tayo. Uri kasatno iti kinatan-ok toy komunidad tayo wenno kasatno iti kinatan-ok tayo. Well-known, kilala po tayo sa anumang larangan, ket babaeng kaday nga pagrukodan iti may nga panagbalay nga tao. Ket mamatiak nga ni Apostol Pablo ket maibilang nga kabalay nga tao nga agbibiyag ditoy lubong. Adaan isu nga kakabsat, iti clear nga purpose, nalawag nga panggap. Amuna nga aramiden ket isu iti mangiduron ken kuana tapno aramiden na iti amin tapno magunod na dayta nga panggap iti biag. Ket dayta nga panggap iti panangipaay ti mangipaay ken kuana iti namnama uray kadagiti nasipnget nga panawen iti panagbiag na. Kahit mga maamuan ti sikreto ti panagbalay ni Apostol Pablo kakabsat. Mabasa tayo di verse 21 nga kunana iti biag isu iti panagserbi ken ni Kristo ket iti ipapatay ibilang ko agunguna saan apan nakapukaw. For to me to live is Christ and to die is gain. Kuna na di kanayan tayo nga mukhang bibig nga Kristiyano. Makita tayo dito manipod ka dito nga bersikulo kabsat no apay nga inaramid ni Apostol Pablo digiti banbanag nga inaramid na. Insawang na digiti sasao nga insawang na. Ket no kasatno na nga naddan isu na iti bilag ken pigsa nga ibturan dagiti dagiti experience na dagiti panakaparparigat na. No si kakabsat ti damagag kasatnom nga silpuan daytoy nga balikas iti biag isu iti makamukan kakabsat mabaling makaslakin ni Apostol Pablo nga gunguna regalo ayat wenno nya mampay saan nga maibus nga sungbat iti mabalin tayo nga ibaga ket saan lang nga para iti sumagmamano nga tao ngem amin tayo adda nga adda iti mabalin tayo nga isilpo kadaytoy nga iti biag isuti iti daytoy nga lubong kakabsat adda dagiti balegi addamet dagiti maabak. Iti panagbalay iti nagbalay nga tao addaan kakabsat iti positibo na pintas na sayat nga pilosopya iti panagbiag. Iti naabak nga tao awan iti anyaman nga panggap da iti panagbiag. Ket anyang garod iti iti kayat mo kakabsat nga mapasamak when anyang garod iti pilyam dadya ka di winner wenno loser. Siyempre awan ti mga iti loser. Amin tayo ket kayat tayo iti winner kakabsat. Kasadalan tayo iti Philippians chapter 1 verse 19 to 26 ibinasa tayo kakabsat in surat iti may nga tao nga adda nga nakakulong madama nga nakakulong ijay Roma nakakawar imagine nyo kabsat nakakawar iti saka na iti 24 nga oras ket kasadalan tayo daytoy ket kayong karitin kakabsat nga iyas ping tayo man iti adda nga pilosopya ni Pablo ken iti adda nga pilosopya tayo. Kitain tayo man, no adawin no awan, itinagpadaan tayo. No makita tayo, ijayan 18 ken 20 kakabsat, makita tayo, uray pa nga nakakulong isuna, adda itin makita tayo, nga encouragement na ni Apostol Pablo, no dahi namnaman ni Pablo. Kunana itinasken ket maikasabak ni Kristo iti uri anyaman nga pamuspusan na imbagman iti panggep da wenno agpaay laeng iti pagimbaganda wen agragsakak tulat da taamok away anak to babaen kadagiti kararagyo ken iti tulong ti espiritu ni Hesukristo. Nasged iti tarigagay ken namnamak adyak kuma agliway iti pagrebengak katnuman no dikan kanayon kuma kuna na kan kanayon kuma nang nangruna ita mapnuak iti turod tapno babaen iti bagik maidaydayaw ni Kristo agbibiyagak wenno matayak
Kakabsat kasatno nga maragsakan ni Apostol Pablo ori agda mga adda iti suna iti kulungan iti imbagana dahil nga balikas. Ay tanod duman dati sakit tayo adda lang basit nga rekriknaan tayo awanan ti rak o ti puso tayo. Tanod duman adda pagkurangan tayo wenno adda kurang kada tayo ni Apo Dios pa iti papasulan tayo. Saan na nga amuno anya iti sumarunong nga mapasamak. Ngem kinunana agragsakak tulat ta. Aya, mabalin siguro nga panpanunutin na nga mawayawayan iti madanisunan. As digin nga mawayawayaan manipod ti panakabalod na. Ngem saan nga dayta iti panpanunutin na kakabsat. Amuna nga iti Dios mangipaay ken kuana iti panakawayawaya addaman isuna nga nakakulong wenno saan. Kunana mangnamnama isuna nga iti duwa nga banag. Umuna iti kararagdag iti gagayem na. May kaduwa iti panakitulong iti Espiritu Santo anya ti linao na kakabsat iti bersikulo 20 saan isuna nga agliway iti pagrebengan na napnuan isuna iti tured ken maidaydayaw ni Kristo iti biag na agbiag man wenno patay. Amo yung kakabsat imagine tayo latan ni Apostol Pablo adayjay kulungan ket awan iti sabali nga tarigagay na no saan nga mapa-smile, mapangiit nya pay maparagsak ni Apo Dios iti biag na. Kasi nagrigat nga imagine tayo kakabsat adayjay nasakit na po siya ng kagipitan adayjay kulungan isuna ket anyan kakabsat nga tarigagay daytoy nga tao nga adalata iti tarigagayan na lata nga ikasaba iti sasao tarigagayan na lata nga mapaisam ni Apo Dios iti biag na iti agdama nga kasasaad na dayta kakabsat iti nakakaskasdao nga tulbek iti panagbalegi ni Apostol Pablo. Saan nga mabuting nga matay ni Apostol Pablo kakabsat? Kastamot ko makadatayo hantay kumabot nga mabuting no may papanti panagserbi tayo ti Apo. Adu kada tayo ti agdanag maipapan iti masakbayan tayo. Aglalo iti dayto nga pandemic nga mapadpadasan tayo. Aglalo dayto flood, dati layus baha nga mapadpadasan tayo kakabsat. Wenno anyaman pa iti mapaspasamak kada tayo. Ket iti amin nga pagbutbutgan tayo ditoy lubong, ket isu dayta papatay. Kadakkelan ditoy ket iti panagbuting tayo iti patay. Pagdanagan tayo, madandanagan tayo iti pandemic. Dayta flood, agdanag tayo amin. Ngam kang runaan na amin, ket iti papatay. Pudno dayta kakabsat. Ngam, saan kini Apostol Pablo. Adan isuna iti bileg nga mangibaga. Mapnuanak iti turad, tapno babaan iti bagik, maidaydayaw ni Kristo, agbiagak man wenno matayak. Anyan nga pilosopya kakabsat. Anyan nga turad. Nga awan ti anyaman na iti papatay kinyana basta ti importante maikasabana iti sasao iti Apo. Daan isuna iti tured no mabalin nga kunaan na no matayak iti panangikas kasaba iti sasao iti Apo. No problem. Mabalin nga kasi iti saritaan na kakabsat. Anyan kakabsat nga pilosopya iti panagbiag anyan nga tured nga Apostol Pablo. Tanod duma dating agserserbi at dalang ti makita tayo wenno manggagantay di unag iti church nga i-check tayo ay ket han tayo magkayatan ti mapan iti church kalabanan tayo pa iti pastor tayo. Kabsat han ko mga kasjay. Awan ti aramidin iti sabali nga dagiti kakabsat tayo nga namati no saan nga kaya't dang itong may sakit mapaspasaya at iti panagserbi tayo. No, i-check na di area iti panang check kada tayo. Kung amuyo nga kasi kayo, agyaman kayo. Saan tayo kayo agyaman no? Dati mang check kada tayo, taga po tayo ayat handa kayat nga agbalin kayo itong kastoy, wino kasjay, hanga nasaya at nga namati, wino pastor, wino anyaman pa nga leader. Kapsat amuyo ka dito ito yung nagan. Iti maminsan pa'y kanain kong illustrate o kadi sa sermon tayo kakapsat. Kaya't kong buyaan mo dito EJINT film na ibagak tumadandaman no inyang film dito kakapsat. No amuyo the Saint ni Roger Youderian, ni Ed Macaulay, Peter Fleming, Jim Elliot. Idi 35 years old na dagiti kakapsat nagkakadwa ng napandaji Ecuador. Gapu iti may isang purpose, panggap. Tapno iwaragawag da iti banghelyo iti may isang tribo, iti India nga dadya awagan da nga Aucas. Dagiti nga tribo kat agtaltalin na da iti tinga iti bakir. Kat awan pay pulos iti nakadanon nga sabali kada itang lugar. Dagitoy nga limang mga misyonary inkarkararagdan no kasatno da nga makadanon iti da itang lugar iti tribo. Bulan iti Setyembre, iti mangrugida nga mapan iti dayta nga lugar. Naglugan dati helicopter ket mangipababada iti dayjay nga banga, amoy di banga
tapos ikanda iti regalo da, tapos dagiti awkas mo, isumot alain da iti baba, ket ikanda mo iti sabaling nga regalo, so katanda mo iti regalo. Kasi nga ipababada, ikatanda di kargana, so katanda iti regalo nga naggapo ka dagiti awkas. Ket napnon dagito iti ragsak nga missionary. Aya, ket idi January 8, 1956 iti oras iti alas 3 kakabsat. Ngem sakbay dayjay kakabsat, kalpasan ti adung karkararagda January 6 kakabsat 1956 napanda iti nangipasdekanda iti maysa nga pagjananda iti igid iti karayan nga kunada nga karayan Kuraray. Aya, dagito ket nagtutulog da tiyempo na mutten nga agpakita tayo ken mamit tayo dagito nga awkas kunada isu nga napanda nagpatakder da iti basit nga tent da igid ti karayan. Tapno ti kasta mamit da dagito nga ministranda wenno nga awkas. Ngem iti January 8, 1956 kakabsat iti oras ti alas 3:30 iti malam napapatay da amin dagito nga missionary babaen iti Pana. Agsipud ta ipagarot dagito nga tribo at dada iti dayta nga lugar tapno dadaelen da ken papatayen da iti tribo da. Nakigtut iti entero nga lubong kadaytoy nga napasama. Ado iti nagsaludsud no apay nga dagito nga lalaki ket natay. Ket masayangan da iti biag da. Aya, nga kasilaeng iti papatay da dagitoy. No kitaan tayo nagsakripisyo da nga napan iti dayta nga lugar. Aya, manunga aldaw hantay andamot nga ibaga dyan iti bukna no manunga aldaw nga manunga beses da nga mangtitit iti kang kananda dagiti awkas wenno regalo da dagiti awkas. Kalpasan kakabsat iti adu nga tawen nabasa da iti maysa nga journal ni Jim Elliot, maysa ka dagiti nga lalaki, saan nga maag kunana, saan nga maag ti siya asino man nga mangipaay iti banag nga saan na nga kukwa tapno magunod na iti banag nga saan nga napukaw ken kuana. He is no fool who gives up what he cannot keep to gain what he cannot lose. Nga into no pinanggap mo nga saan mo nga igem iti biag mo kakabsat. Nawaya ka nga mga ramat iti biag mo iti nisisiya at kinapimpintas nga wagas. Kas kinunang nangarod ni Jim Elliot, saan nga maag iti siya sino man nga mangipaay iti banag nga saan nga kukwa tapno magunod na iti banag nga saan nga mapukaw ken kuana. Dahito iti personal mission statement ni Apostol Pablo kakabsat, iti biag ko na isu iti panagserbe ken Kristo ket iti ipapatay ibilang ko agunguna. Saan na pa nakapukaw? Iti pudpud nga Kristiyano kakabsat maawatan na ni Kristo iti biag na. Aya, kad iti ipapatay, isu iti gunguna. Ni Kristo iti rason no, apay nga agbibiyag tayo kakabsat, isu iti essence iti panagbiag tayo. Modelo tayo iti panagbiag, iti panggap iti biag tayo, iti sentro iti panagbiag tayo, ti gunguna tayo, kas may isang Kristiyano. Maawatan tayo kung makakabsat, nga ni Kristo, nga adda ni Kristo iti biag tayo, nga isu ti agtataeng iti biag tayo, kat iti ipapatay, isu iti gunguna tayo kakabsat. Aya, hangkumot nga ibagang pakamataya kung tapno maalak di gunggunak saan kakabsat. Aya, adat apag iso nga tiyempo, nga oras, nga papantayo ken ni Kristo. Aya, wenno papatay tayo. Kabsat, awan ti kapintasan nga arami din tayo, no di isaad tayo itibiyag tayo ken Kristo. Aging ganang agbibiyag tayo pala ang diti lubong. Palubusan tayo nga isuna iti mangidalan, ken mangipaikada tayo iti rag-o tal na bendisyon. Aya, kenamnama, saan kang maupay kabsat, ay ayatin na tayo iti Apo. Anya man dagiti paglasalasatam, anya man dagiti pagdaldalanam iti dayto nga gundaway kakabsat. Nakasagana iti panangarakop ken ka iti Apo. Iti biag, iti papatay, isu iti gunguna kabsat, iti biag, isu iti panagserbe. Yeah. Kat iti dayto nga gundaway kakabsat, denggan tayo man pa iti may isang kanta sa tayo tumapan iti panagkararag. May salaen, daytoy biag ko, igundaway, ket aglabas, nga dinto pulos, nga agsubli, nga danto pay may kadwa nga biag, agservia. Nuadan to pa'y may kadwa nga biag agserbian.
Yatupulos masubadan asiti Diyos Kanya kainayat na itipod no laksidado abasul ko madanto pa'y may kadwa nga biyag agselvian. Kararag tayo. O madaydayo ka, Apo Diyos, iti dating aldaw, Lord God. Kasi, Apo Diyos, agyaman kami, Apo Diyos, ti kinaimbag mo, ti kinamatalik mo, Lord God. Iti tunggal may sakada kami. Agyaman kami, Apo Diyos, iti barong aldaw, iti barong anamnamang, engkaintid kada kami. Agyaman kami, Apo Diyos, iti biyag, iti tunggal may sakada kami, iti tunggal may sang agdingdingeg. Lord God, hallelujah. Dawatin may, Apo Diyos, iti pamakawan, iti tunggal may sakada kami, iti amin, Apo Diyos, nga nagbasbasulan mi, Lord God, dalusam. Ti puso panunot mi, Apo Diyos, kas nadalos kami, Apo, nga sumango ken kay ti deti manin nga aldaw, Lord God. Kas agbibiyag kami kadi, Apo Diyos, ket agbaligi kami kadi, Apo Diyos, babaen iti napatiganagan mo. At daan kami kadi, Apo Diyos, iti panaganos, Lord yahan kadi, awan nga panagduadwa ken ka, Lord God, pinagtalinaed ken ka, Apo Diyos, iti amin nagundawa, iti amin napasama iti biyag, Apo. Dawat ken kararag mi, Apo Diyos, ikan na kami, iti managpakumbaba, Apo, so Apo Diyos, hallelujah. Iti naldaw-aldaw, di Apo Diyos nga birukin mi iti rupam, adda ka di Apo Diyos nga birukin mi iti ayat, iti amin na pasamak, ura iti narigat abanbanag, Apo Diyos. Kit awan ka di pa nagbuteng, iti amin nga banag, iti paspasamak, iti biag no dilaing ken ka, Apo Diyos, iti pagbutngan mi, Apo. Si kalaing ka di, Apo Diyos, iti agtrabaho, iti biag, iti tunggal may sakada kami. Agbaligi kami ka di, Apo Diyos, bayat iti panagyan mi diti rabaw ti daga, Apo Diyos. Kit aginggan natong palbiag, Apo. Kit iti tunggal may sakit, agtalin na adda, iti panagtalin na na ken ka, iti amin na pasama ka. Apo Diyos, adu Apo Diyos, iti mapamipay pagdalanan, Lord God. Nim Lord, agtalik kami ken ka, Apo Diyos, hallelujah. Kit Lord, si kakadi, Apo Diyos, nagtultuloy nagtrabaho, iti biag, iti tunggal may sa agdingdingig, Apo Diyos, kit Lord. Si ka, Apo Diyos, iti mapadayawan, kit Lord, isublime amin, Apo, dayaw, gloria panagyaman. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you, Pastor Warren Morelio. May sa kadagit estudyante tayo kakabsat. At damot kada tayo ni Brother nga John. Kini Pastor nga Juni. Kaya dalawin kakabsat. Agyaman na. Kadagito yung estudyante nga nakiadda kada tayo iti dating aldaw. Kahit kung mga kablaawan, da kayo amin kakabsat nga dumdum nga kadagit sibsibay iti radyo daw. Repay kadagito yung agboy-buya. Dito yung live streaming iti dating nga gundaway. Kini Sister Delia Arok, good morning po. Ma'am Lourdes, kini Pastor Roger Gatiwan, good morning. Kini Sister Vivian Benavente, good morning Pastor, and your family stay safe and God bless. Kini brother nga JC Montimayor is watching, Pastor Ricky Nelson Barrett, good morning mat kini Ma'am Lilibet Orepay, kini Pastor Virgilin Pascual Makaling, good morning. Kini Sister Luz Forbes, good morning. Brother JC Montimayor na imbag, agsapa Pastor, God bless po. Kini Madam Garvilin Arok Agustin, good morning. Good morning, Mat. Kini John Bear Gaupo is watching. Okay, orepay kini brother nga Joel Dulnuan Haramilio. Blessed Wednesday morning, Pastor Lawrence. Hello once again to all member of and servant of God at NLCA Mangandingay, Cabarugis Quirino Province. God bless us all. Thank you, Pastor Lawrence, from brother Boying Haramilio. Kini Teacher Lerma Pasqua is watching. Good morning kini Teacher Lerma. Kini Dr. Domingo Mariano, good morning. Tita Arlene Pascual, good morning. Tita Bacnor, good morning po sa lahat. Happy birthday, Teacher Cindy Kamiwet. Good morning, Teacher Cindy. Orepay kini Sister Jean Salazar Rivera, Dita Tagig, Metro Manila, good morning. Nabalaging aldaw, kada tayo, kuna namat ni Tita Arlene. Orepay kini Brother ng Edelmar Balbin, Dita Tumawini, good morning. Jeremias Miguel, good morning, Pastor. Thank you sa mga naka-inspire na message mo. Iti dating nga bigat, God bless. Kini Sister Febelin Montimayor, blessed morning kada kayo amin dita Gulak. Orepay kini Sister nga Angie Aquino, God bless everyone. Kini Sir Pedrito Daliego, kini Ma'am Nancy, good morning kada kayo. Good morning, Pastor. Amen. Thank you. Iti very encouraging word itang aldaw. Pastor, God bless you and more in your family. Kunani
Pastora Teresa Martinez, Pastor Milanio Ramos, good morning kada kayo di Tagamo. Ori pa ni Sister nga JC Lindanyo Agpalsa, good morning po Pastor. Kini Ma'am Biron, Sir Alex Pascual di Tabacnor, good morning. Ori pa ni Sister nga Maribel Galyangi, good morning Pastor. Iti Diyos ti Manday Dayaw, greet ko man. Dagiti kakabsat iti Good Shepherd Christian Fellowship dito Kabugaw, Aglipay Quirino. Thank you Pastor, God bless you more. Sister Beth Francisco, amen. Kuna na ni Sister Mina, amen. Kini Sister nga Laurelian Sugitan, blessed morning Pastor ni Apo iti Manday Dayaw ken kada kayo nga DJ Sibsiba iti radyo da good morning kakabsat. Kada iti student kada estudyante tayo iti Bible School, good morning kang runaan na iti kanayon nga agdingding ken very faithful, ever nga faithful ni Pastor nga Julius Pascua. Ken kada kayo amin kakabsat nga madamang agdingding iti daytoy nga gundawan na impusuan iti kablaw ko iti nagasat ken naparabro nga aldaw iti Miyerkules. Agyaman akmat kini Pastor nga Warren iti panakiadda na kada tayo iti daytoy nga aldaw kini Juni kini Brother Gaupo. Kaya talang roden pumakadamanin tiyan ken kabsat ti Apo Lawrence Salazar na magaldaw iti Miyerkules. Kasta med maadal nuin kay dinggen. Nangyigan tayo ti programa. Ti